I I can't tell people how important it is that all of us make the connection to the White House on behalf of uh, Jacob Ostreicher. I just got off the phone with him for a half hour, and after listening to him, the pain that came across from Bolivia, from this prison, where his life might be in danger. His life might be in danger. We have to wake up and do whatever we can. And the one thing that everybody can do is make the connection to the White House, email the White House, call the White House. There is no reason in the world that tens of thousands of people should not be doing that immediately. Every single person has to think of Jacob Ostreicher as if he was your father, your grandfather. What would you do for your father if he was in Bolivia right now in a prison and his life was in danger? What would you do? Would you wait? Would you think about it? Make believe you have to feel this way that it's your father, your grandfather, and you have to act, you have to do. You have to do what I'm asking you to email the White House, to call the White House, and there are going to be other things that we're going to ask you to do. A Jew is in trouble, and you have to do. You have to act now. You cannot wait till tomorrow. We're talking, we're a few days away from Shvius. A few days away. It's going to be one year that he's in jail. One year. 365 days. 24 hours in a day. In a prison that you can't even begin to imagine how dangerous his situation is. So everybody, you must act now. Whatever shul you're part of, whatever you're involved in, you have to mobilize people. It's not just you doing something. Ask your Rav, what are we doing? Is the, the shul that you daven in, they should be saying Tehillim. There are a lot of different things that we can do to appeal to Hashem that Hashem should answer our prayers, that he should be brought back home here to Borough Park, to his wife, to his children, to his grandchildren. Instead, he is literally living in a Gehenna. I would like to ask everybody, whoever can, to do efforts in order to free a person, Mr. Estreicher, who is sitting in jail for over 11 months for no reason, for no crime he has committed. He never committed a crime there. Therefore, please, I'm asking everybody to help, to free, to know, as, as Pidyon Shviyim is a to free a, a person who is in jail, who is, who is not free, to free him and help him to get free and, and via, uh, as soon as possible. יעדער ווייסט אז פדיון שבויים איז פון די גרעסטע מצוות, די גרעסטע מצוה. יעדער ווייסט אז אז רבי יעקב עסטרייכער שמאכטעט אין א תפיסה ווי באמת איז ער חלילה אין א סכנה יעדע מינוט. מען וויל דורכפירן א petition אז אמעריקע זאל really נעמען really ערנסטע שריט און פארלאנגען און demand ן אז מען זאל אים ארויסלאזן פריי. די מצוה פון פדיון שבויים איז וואס מען קען טון, דאס איז א זאך וואס יעדער איד ברויך טון און קען טון, ס'קאסט נישט קיין געלט און ס'קאסט נישט קיין צייט. עס איז א חיוב פאר יעדן איד אנטיילצונעמען אין די מצוה פדיון שבויים און אונטערשרייבן די petition צו באפרייען יעקב עסטרייכער פון jail. Good evening, Rabbi Glantz. Good evening. I came to hear a few words of support for um, Yankee Ostreicher, Free Jacob Now, about signing the petitions, and on and on. Yes. I don't think this cause needs any major introduction. First of all, Pidyon Shviyim is something that is the greatest mitzvah that anybody can ever choose. to get involved with. And in this particular case with Jacob Ostreicher, you're talking about a real innocent man, a wealthy businessman who went to invest money in Bolivia innocently, got over there in order to save his money because he was notified at some point that his investment might be in jeopardy. And he winded up being a scapegoat from the government because their intentions is to steal off all his money, all his property, and let him just fall till that takes him, unfortunately. And I just want to tell you, this individual, besides every Jew that is in jail, is a great mitzvah to get him out, even if you do not know his background at all. But in this particular case, I happen to know Yanky Estreicher very well. This man has a heart of gold, and when he was here in America in the free world for these many years, he never, never missed visiting people in jail. He was a steady visitor in Otisville in jail, just to make people happy, just to ease their pain, just to assist their families. He would take his time to visit families if anybody from their loved ones were incarcerated, just to find out if they need anything, if it's anything that he can help. I can go on and on. I just don't want to keep your time. I just want to ask everybody, this is the greatest mitzvah that anybody can ever have, just to be ready, do anything and everything that the Askonim of the Royer will advise you to do. Of course, everything has to be done with a general. Not everybody can act as a general. We all have to be the soldiers. We have to be the people available to do anything and everything that is necessary in order to regain Yanky Estreicher's freedom. And B'schar Zois, Hashem Yisburach will grant us all the Geula Shleima Bekorov. אוודאי האב איך אונטערגעשריבן. איך האלט אז יעדע איד וואס האט א אידיש הארץ, האט אביסל א געפיל, דארף אונטערשרייבן א פעטישן, זאל שיקן א אימעיל, מען דארף טון וואס מען קען, יעדער איינער לפי יכולתו קען קען טרייען אויפצוטון אויף אזא זאך, למעשה זיצט א א אידישער קינד, א מענטש זיצט אין א תפיסה שוין 11 חדשים, און און דורך דעם וואס מען טוט סטרעסן און שיקן emails און סיינען petitions ווייזט מען אז אונז כלל ישראל זענען פאראייניגט און צו מיר טוען וואס אונז קען מיר אונז קודם כל פארשטייט זיך צו האבן א מיטגעפיל מיט א אידיש מענטש וואס זיצט אין אין תפיסה 11 חדשים און די תפיסה וואס עס זעט דארט אויס דארף מען דאך נישט זאגן איז נאך ערגער ווי any תפיסה אין די גאנצע וועלט. עס איז באוואוסט אז די תפיסה אין דארט ווי ער זיצט איז נישט דא קיין שום respect פאר human beings, נישט דא קיין respect, מען טראגט דארט ארויס צוויי מאל א טאג מענטשן וואס ווערן געמערדערט, so מענטשן דארפן באמת פילן אז כאטשיג 2 מינוט, 5 מינוט פונעם טאג אוועקצוגעבן פאר נאך א איד, וואס באמת איך האלט אז ס'קען מאכן א difference דורך דעם וואס עסקנים און advocates פאר די אידישע community וואס זיי טרייען צו alertן elected officials און אנדערע departments אין די State Department אז דער מענטש איז א United States citizen און ס'איז נישטא קיין charges קעגן אים און ער זיצט 11 חדשים על לא דבר, דאס קען מען נאר קענען אויפטון דורך דעם וואס כלל ישראל און מענטשן שרייבן אונטער petitions און שיקן, פארשטייט זיך respectful way, שיקן emails פאר elected officials צו interveneען און טרייען אויפצוטון וואס מען קען מיט דעם וואס מען שרייבט אונטער petitions. און אוודאי וואלט איך געזאגט אז א מענטש דארף האבן א געפיל פאר א טאטע מיט קינדער און אייניקלעך, מען זאל טון וואס מען קען צו העלפן. Good evening, Rabbi Fromowitz. Give me a few words of support to the people that work so hard to free Jacob Ostreicher. Good evening. I was brought up as a Talmud or disciple of the Skulener Rebbe, Zechroinu Levrucha, and the mitzvah of Pidyon Shvuyim is part of my lifeline. That's what we knew about. That's what he gave his life for in Europe and in Russia and in Romania. At no cost was too high. sacrifice to redeem a Jewish person out of jail, notwithstanding whatever he was there for. That's, that's not us to judge. There's only one judge that judges that, the judge of all judges. Uh, therefore, it's in, in the Jewish blood and in everybody's one of the most priorities in their good deeds, what they need to have for themselves, is this good deed of redeeming a prisoner out of prison, even though he's guilty of whatever he is. This Mr. Jacob Ostreicher is not guilty at all. He's only guilty of trying to make a living and investing in a faraway land. Maybe he shouldn't have gone there, but that's the facts of life. He did go there. He's a breadwinner for his family. He also is a very well to do person that did a lot of uh, outreach and did help other people, and that also costs money. So here's a man that invested his own money to to make some money for himself, his family, and Klal Yisrael. And for some reason, the Bolivian government has decided that they want a share of it also. Maybe not only a share, maybe all of it. And the easiest thing is to throw a Jew into jail. Maybe nobody's going to care and nobody's going to even know about it. Well, that's not true. We're here and we're going to do whatever we could, and we should do whatever we could, and we must do whatever we could to make sure that we can do everything in our power to liberate Jacob Ostreicher. I urge all fellow people who have a heart and should remember that here is a man who's a family man, has a wife and children, and a lot of friends and neighbors that are waiting for him a long, long time, almost a year, that he's incarcerated without any charges even. They haven't made up their mind yet what he really did wrong, because he did nothing wrong. So let's get together and do whatever we could to free Jacob Ostreicher. Good afternoon, Mr. Abe Lichtenstein. Did you already sign the petition Free Jacob Now? Yes, I did. Uh, my name is Abe Lichtenstein, lived all my life in Williamsburg, and I have a little, I'm a little familiar with the Pasha, with the uh, story with uh, Jacob Estreicher. My personal opinion in this is a traverse of justice, and the message is very clear, not only to the Bolivian government, the message should be coming across to our state senators that we voted in, and all of a sudden we email them, we trying to get through to them, we get zero response. And I think it's time they should wake up. We have somebody in Bolivia that is a United States citizen. Who's going to protect them if not our senators? So I'm begging you, please free Yankee. Go to the drawing board and start working to bring home Yankee. This was my message across to the, to the senators. Thank you. אין מחבר שטייט המעלים עיניו בפדיון שבויים איז ער עובר אויף לא תאמץ את לבבך און כל רגע שמאחר לפדות השבויים ווען מען קען זיי אויסלייזן איז ער כאילו שופך דמם. איז דא א איד רבי יענקל עסטרייכער זאל זיין געזונט און שטארק ער זיצט ממש פאר גארנישט זיי האבן אים איינגעשפארט דארט אין באליוויע און די גרעסטע מצוה אויסצולייזן דעם איד און מען זאל אים פון דארט ארויסנעמען ווי שנעלער מען קען און דאס קען מען טון סיי דורך דעם וואס מען סיינט אונטער דעם פעטישן דרייוו און מען קען און מען קען דאס ערלעדיגן צי דורך דעם וואס מען פארשאפט זיך ערגעץ אן אימעיל, ווער ס'האט אן אימעיל איז אוודאי גוט און ווער ס'קען זיך פארשאפן און אריין אימעילן דעם סיגנעטשער אונטערצוסיינען דעם פעטישן דרייוו און אויכעט אלע אנדערע זאכן וואס די עסקנים הייסן אז מען זאל טון פאר דעם ענין אז מען זאל אויסלייזן דעם איד און מען זאל אים פון דארט ארויסנעמען. ס'איז א טאטע פון קינדער, א איד אן עסקן, א חשוב'ער איד, ס'האט געוואלדיגע מעלות און טוט פארן כלל, און ס'איז א גרויסע מצוה ווער ס'קען זאל אים אויסלייזן און ארויסנעמען פון דארטן בקרוב ממש, און קיינער זאל זיך נישט ארויסדרייען דערפון, און אזוי ווי דער מחבר זאגט אז כל איך רגע שמאחר לפדות השבויים. היכא דאפשר להקדים איז חלילה כאילו שופך דמם, און יעדע רגע ליגט עס אן אחריות אויף יעדן איד אז ער זאל זיך טון וואס ער קען צוצוהעלפן די עסקנים און ארויסצוהעלפן אין דעם ענין אז מען זאל דעם איד ארויסזען פון דארטן בקרוב ממש און דורך דעם וועלן מיר זוכה זיין צו די גרויסע צו די גאולה שלימה בקרוב במהרה אמן. מען דארף זען וואס מען קען ארויסהעלפן א איד ווי ר' יענקל עסטרייכער וואס שמאכט אין תפיסה שוין 11 חדשים אן קיין שום טשארדזשעס, זיי ווייסן אליינס נאכנישט וואס מען טשארדזשט אים, און ער זיצט דארט אין תפיסה אן קיין עסן אן גארנישט, מען דארף זען וואס מען קען ארויסהעלפן א איד וואס זיצט אין תפיסה, ס'ליגט א חוב אויף יעדע איד צו טון וואס ער קען אז ר' יענקל זאל קענען ארויסגיין, זאל קענען ארויסקומען פון דארטן און מען זאל אים אויסלייזן פון דארטן, צו מען זאל אונטערשרייבן פעטישאנס, צו מען זאל גיין צו די עסקנים זען וואס מען קען אלס העלפן, וואס מען קען אלס אויפטון, יעדע מין פעולה וואס מען וואס א איד קען טון אז ארויסצונעמען ר' יענקל פון דארטן, ליגט א חוב אויף יעדע אידישן איד. I believe every single person who has a 2 minutes of their time to sign on the petition, at least we need to have at least 25,000 signatures in order to help Jacob Estreicher to get him out and at least see it judged temporarily, because that's only going to help him to see the, the daylight. We ask everybody go out there, work together with all the עסקנים, and make sure to sign petitions so we can help him out. דירעקטן דא און וואס מען האט צו טון. לאמיר מפסיק זיין א מינוט פאר רבי הערשל רובינשטיין, ער גייט ארום הערן די response פון די ציבור וועגן יענקל עסטרייכער, די עולם איז אזוי ווארעם, ס'זיצן דא אינגעלייט עסקנים, אפאר זענען בני משפחה פון רבי יענקל און גוטע פריינד, אינגעלייט וואס געבן אוועק זייער גאנצע צייט פאר פדיון שבויים, פדיון שבויים איז די גרעסטע מצוה פון די תורה און די אינגעלייט האבן עס אוועקגעגעבן, אוועקגעלייגט זייערע זאכן מיט וואס זיי זענען busy, זייערע פרנסות און אלעס עוסק זיין. ווייז זיי דארטן וויפיל אזייגער ס'איז, די זייגער ווייזט אז ס'איז פינף מינוט צו 12 ביינאכט, ס'איז דא אינגעלייט וואס זיצן שוין דא פון צופרי און מ'האקט שטיקער, מ'לייגט אריין petitions. מ'קען ווייזן וויפיל petitions מ'האט שוין געסיינט? מאך מיר אויף יענע page. דארטן זעט מען אז מ'דארף האבן 25,000 petitions, מ'האט שוין, מ'האט שוין ברוך השם 6,618, אסאך מענטשן האבן problems ארויפצוגיין, ס'מיינט א ריזיגע עולם, אסאך גרעסערע עולם פון דעם האט געטרייט און געוואלט, און מ'בעט די גאנצע עולם, אונז טרייען מיר אונזער best, אבער אן די help פון די עולם וועלן מיר אונז נישט קענען אנקומען. So, אנשטאט צו קוקן די clip ווייטער, קען מען טון עפעס מער צו די זאך. גייטס ארויף און סיינטס די petition פאר יענקל עסטרייכער, און די זכות פון די מצוה פון פדיון שבויים וועט ענק העלפן. Okay, געגאנגען ווייטער. יעצט נאכט צו דיר. שרייבן אונטן די petition פאר יענקל עסטרייכער. רבותי שרייבטס איבער די petition צו באפרייען יענקל עסטרייכער פון תפיסה. שרייבטס אונטער די petition צו באפרייען יענקל עסטרייכער פון תפיסה. פדיון שבויים. פדיון שבויים שרייבטס אונטער די petition פאר יענקל עסטרייכער, וואס זיצט אין באליוויע שוין 11 חדשים. פדיון שבויים שרייבטס אונטער די petition אויסצולייזן רבי יעקב עסטרייכער פון באליוויע תפיסה. שרייבן ס'איז א געוואלדיגע מצוה ארויסראטעווען א איד פדיון שבויים ווי נאר מען קען, שטערקער מען קען, אומבאדינגט יעדער איינער מוז אויף אונטערשרייבן. וואס איז די date היינט? היינט איז. זייער וויכטיג, זייער וויכטיג. יא. אלעס? אלעס טוב? יא, pictures, נו.